Ecco colui che mi farà da guida Chi è? Sono Dante Alighieri Ma vaffanculo, basta con sti scherzi di merda Guarda, sto uscendo, se sei ancora lì ti ammazzo Lo duca O va te? Guida? Lume? Virgilio? La bolletta Oh, le chiavi? Le chiavi? No, no, le chiavi Le chiavi Non lo lasciai su Per forza Fammi capire Cioè, tu questa mattina ti sei alzato Ti sei vestito da Dante Alighieri E sei venuto qui per farmi questo scherzo Questo scherzo Virgilio Virgilio, duca mio Stringimi al petto Sarai mio lume In questa terra ostile Ma io non ce l'ho con te Io non ce l'ho con te È colpa mia È colpa mia Per forza Per forza Mi avete tutto un casino Sono rimasto fuori casa La bolletta Per forza Per forza Virgilio, duca mio Mi raccontavo male le sillabe E' undici Ma La bolletta